Duftname, was es gibt. Jetzt lauft's wieder. Lauft wieder. Alla hoppla. Es gab Pannen, ja? Lieber Karl-Heinz, do liegt noch eier Stickel Fleisch und eier Karotte. Und Zwiebele, Zwiebele noch. Und Zwiebele, Zwiebele, das gibt ja gute Musik. Und Thymian. Thymian. Prost uf dei alte Tage. Oh Gott, ich hab nix mehr. Ich auch nix. Ja, du auch net, komm, hopp. Mathe, danke. Danke, Alter. Mir hän schon viel getrunke. Ja. Prost. Weil de Günther so lang gebraucht hat. Ja. Es war, aber das Essen war super. War sehr gut. War altes Huhn, hat länger gedauert. Prost, Karl-Heinz. Prost, Ursel. Prost. Ursel? Hat die auch Geburtstag? Ja, die gehört ja auch mit dazu, ne? Ich war dabei. Mitgewirkt. Mitgemisst. Nimmst du doch Kann es sein, dass du mir e bissel blöd babbeln? Ajo. Ja, in der Zeit, wo du gekocht hast, hätten wir ja getrunken, ne?